Witam was pięknie. Wiecie, kaj my są? My są dzisiaj w Lipinach, Świętochłowice Lipiny, na ulicy Barlickiego 25, a siedza przed pracownią krawiecką, która rychtuje piękne obleczeni do Ślązoków. Zaroski poznocie chopa, którego podziwią, a przez którego ja zamiast się kupować piękne skórzane jakle, ja się kupuje jakle śląskie. Chodźcie. Jak już wam padała somy u pana Grzegorza Stachlaka, ja go poznała pora roku w tym nazad w muzeum, kaj przyszła się wielki pani profesorki zapytać o takie szczegóły, o troczki ze fartucha, o falty na kiecy, a on się tam z tyłu odzywał i on mi wszystko padł. I także się nim zainteresowała i panie Grzegorzu, rzeknijcie mi, od jak dawna wy sam mocie te, ja to aż się boję nazwać krawiectwo, bo to jest pracownia artystyczna, która rychtuje piękne stroje. Rzeknijcie mi o tym. Pracownia ta jest jakieś 6 lat. Ale Jak się to w zaczyna? ogóle strojami się zajmujemy już tak na dobre jakieś 20, przeszło 20 lat. Jakimś inspiracją do tego było właśnie pielgrzymowanie na Górę Świętej Anny. Kiedyś tutaj w okręgu, w dekanacie zresztą we wszystkich parafiach Górnego Śląska i Opolskiego, i tutaj, czy by to było Szopienice, czy by to był Chorzów, wszystkie parafie pielgrzymowały na Górę Świętej Anny na odpływ podwyższenia Krzyża Świętego. To był honor do Ślązoka, że tam musiał być. Rzeknijcie teraz, panie Grzegorzu, jak wy jako już taki dorosły chłop, technolog żywności, zaczęliście, że tak Przygoda ze strojami. obligować tych ludzi do tych punci w strojach. Od czego to się zaczynało? No to Wyście padali, że to zanikało, te stroje, nie? A wyście to odbudowali. Znaczy się strój już jako taki zaniknął. To jeszcze ludzie mieli na przykład już nie wiedzieli co zrobić ze szpidlami, to wzięli albo się tam kaś leżało na wersalce, albo jaśki poprzeszywali. Niektórzy ludzie z sentymentu trzymali po swoich ojcach jeszcze jakieś rzeczy na górach, czy tam we szpidelki szach, więc jak już tych ludzi było 124 lata, jak rykowano parafia, a tym samym pielgrzymowano na Górę Świętej Anny, i ci ludzie się tak kurczyli, to że wpadł na taki pomysł, że trzeba, że za rok by ten jubileusz 125-lecia, no to zrobimy go z taką fetą, wymyślimy i na tym zakończymy. Właśnie na te 125-lecie się oblic po chłopsku, bo przywilej parafii, którą ma jubileusz, idzie w asyście, czyli jak najbliżej tam tego baldachimu, czy tam w tych takich głównych uroczystościach idzie. No i my potem na te 125-lecie my mieli rok, żeby to wszystko narychtować. No zaczęło się rozpytywanie tu po domach, kto jeszcze ma takie łachy po ojcach, trochę się ludzie poprzynosili, no niektóre rzeczy były, że nie szło ich żłoblic, bo już były tak zniszczone, ktoś o to nie dbał w ogóle, no a trzymał to jako tam jakoś relikt przeszłości, czy pamiątka po ojcach, to potem część strojów się dopożycało, no i na te 125-lecie 9 ludzi było obleconych. Ino 9. No 9, tak się to zaczęło. No a Kasia filmowała woz teroski, No to tam wiele te teroski no to było. 60. No. I to wszystkie te stroje są z tej pracowni. Tak, tak. Ja. No tam część rzeczy, na przykład, które są na przykład na Boże Ciało, jak filmowała tu pani, to na przykład kecki Nikere czy Nikere fartuchy są jeszcze stare, co pamiętają króla Wilema, jak to gadają, czyli z lat 30. A jakie stroje sam robicie? Ino do babów? Nie, nie do chłopów. Robimy głównie, no jak pisze Pracownia Śląskich Strojów Ludowych, to robimy strój rozbarski, pszczyński i opolski. I do babów, i do chłopów, i do dzieci, do takich całkiem małych dzieci. Panie Grzegorzu, macie sam tylko kamizelka. Powiedzcie, jak ona się mianuje, jak się zmieniła babsko moda na przestrzeni dziejów?
Znaczy, to jest kamizelka do dziołchy albo do mężatki i ona się warowo się na to go dowieszczy. Natomiast ludzie zmienili się już. No pokażcie ją tak do kamery, co ona sam. Bo wszystko. Ludzie się po prostu już zmienili i na przykład kolorystyka. Natomiast my wszystkim proponujemy kolorystyka ta, jako przekazała tradycja, czyli żeby to było zgodne z kanonem tradycji. Takie kamizelki, takie wierzchnie były ino czarne, czerwone i granatowe. Natomiast jak przyjdzie teraz klient czy ktoś z zespołu i się uprze, że on chce amarantowo, no to zrobimy amarantowo ze lila, no. Też się robi. I tak samo te szamerunki, te sznurki to też były ino żółto-czerwone, żółto-zielone. Ewentualnie były tam jeszcze jakieś lilowe przy czarnych, ale to też było właśnie lilowo wykończone, bo to są na przykład szlajfy za Stary Polski, co do wierzchni dawali. Aha, to jest ten kraglik, ja? Tak, tak. Jaki piękny. I one są, co, Nie. one są malowane, drukowane, Nie. jak to jest zrobione? Nie, one są na jedwabiu sztikowane, ale maszynowo, ale to już są za Stary Polski. To jest sztikowane jedwabie. Tak. Nie będę się. I to już teraz nie mają takich, na pewno by umieli odtworzyć, ale to jest robione na krosnach i klockach drewnianych. Ja. Dlatego to jest takie delikatne, gładziutkie, eleganckie. I to się potem takie falty robiło, ja? Tak, tak. Aha, czyli przy tym kragliku nie, to tego nie Przy wiedziała. dekolcie, no. Piękne. I tak samo jak są dużo, bo to są takie kolory od drużby, od kawalera. Kawaler też miał jedwabka na przykład w kolorze takim Ja. amarantowym, nie? Teraz już żaden na to nie zwraca uwagi, że jest żonaty. Kiedyś tam ci ludzie po wyglądzie, po ubiorze zmiarkowali, jakiego on jest stanu. Ja to był taki Facebook, nie? No. Wszystko szło Tak, łapczaj, czy baba Tak. bogato, czy biedno. Polski, Jaki piękny. szpikowany, nie? Cały. No. Też na suknie. No i tak wszystkie te kroje są wszystkie zgodnie z tradycją. I co to jest za pochwytane. sztof? To jest sukno, jak? Samodział. Tak. Samodział. No sukno już normalnie w zakładzie przemysłowym, tkalniczym Ja. zrobione. No. A ja tam jeszcze widziała, że macie fartuchy i powiedzcie mi po jakiemu na zapasce, na fartuchu, kiedy już mam muster, jeszcze je malunek, bo to cało coś szło, nie? No bo to, Że, nie, bo to jest tak, była strojniejsza kobieta, to no to po prostu jeszcze to jakoś upiększali. Kiedyś to było zrobione, zaczęli malować na wzór chińskich a jedwabnych fartuchów. nosiłeś tą rzadkie taszki. Nie, miały bojty. Ja właśnie to chciałam od was usłyszeć. Miały bojty. Szła pańsko cera i matka po chłopsku, drugą i świeciło słońce. Podzielą za na drugą stronę, przyjdziemy, tam je cień, to mi tak jakla nie wypowieje. Tak szanowali.